dorngx naaiv maiv caax bieqc naaiv mingh, bieqc jiex go nyei. Dangh yie faaux jienv gaax ziux duqv nyei ziux deix daaih. Wuov, jai ziux wuov yiem norm dorngx, dorngx naaiv njang-bin nyei naaiv, cuotv naaiv, cuotv naaiv, naaiv daaih, jiex naaiv, mv hiuv jiex naaiv oc. Ngauv jienv naaiv, bieqc ndau naaiv wuom cuotv naaiv naaiv. Cuotv naaiv, bieqc mv jiex, bieqc wuov mingh. Wuov naaiv janx nyei ndeic mv nangc gamv bieqc mingh maah. Mv ndiev naaiv ngau jiex faaux naaiv. Naaiv ndoqv lorqc, ninh mbuo zaeqv binc njang daaih ngau bieqc jiex naaiv. Buatc deix baav deix baav naaiv. Jiex horngz mingh, caux mv gaengh dorngx, guinh cuotv wuov mingh oc. Mv norm zorng naaiv guinh taux norm dorngx naaiv mingh mv beu. Ndau haic nyei. Mangc dorngx oc. Jiex jiex wuov norm dorngx wuov nyei aqv. Buatc naaiv cuqv huaav lorqc. Mangc mv dorngx aqv. Mangc duqv dorngx nor zuqc jiex wuov maengx wuov norm ngau wuov mingh. Mangc cingx mangc duqv dorngx mv bei. Hnangv nor ziux deix hnangv nor. Mbuo naaiv hnangv. Guaix an jienv naaiv bun mbuo mangc haaix nziaauc.